Puilano hambai, tini chwng IPFT ni saka songothon, Youth IPFT torof theke chwng oro kaisa sangbadik ni madhyome je tabuk obosta choli tongmani sara Tripura rajyo bepik election paimani poreo chwng oro kaisa media rokni madhyome chwng chini jara chini party, chini kormi rokni thani o kaisa chwng tai sara Tripura rajyo chini Tiprasa rokni thani o chwng kaisa obo khwngjano khornani bagwi chwng tini oro o achuklaijak. Ani yang tongo chini Youth IPFT ni President Dhananjay Tipra, yang o chini Youth IPFT ni AGS Prakash Debbarma. Tini chwng kwthamno taklaio, chwng IPFT ni wngwi chwng protidwandita khlaikha, contest khlaikha. Kintu ba tini o rajnitik jotono khlailaio, moha gonotontro desh o chwng Tipraland ni wngwi taklaio chwng contest khlaikha. Hoito jonota public chwngno support khlailiya ni bagwi chwng tini o harikha. Aboni bagwi chwng kunu bwkha dukho kwrwi. Chwng je pass wngnai rokno chwng hambai rwo, bishes khlaiwi chini Maharaja Pradyot Kishore ni team no. Chwng nugo jotono pass wngwi mwsalaikha, khusi khlailaikha. Abo to chwngbo thanai 2018 o chwngbo khusi khlailaikha. Tamo khe taklai 2021 ni jeta election jeta paimani mari o je Tripura rajyo o chini tribal belt o bishes khe je gotna wngkha, abono no chwng tini o sanani bagwi chwng tini baddhota wngkha. Chini IPFT Kendro Committee ni torof theke chini General Secretary bo press meet khlaikha. Tini o 16 tarik 2021 April mas. Chwng bishes khlaiwi jeta Khowai tai Sodor base khlaiwi jebabe gotna wngkha, omo hai khe jeta hinsa ekta na ekta kwbangma jagao gotna wngkha, bishes khlai chini Khumulwng, Mandai tai chini Khowai. Obono twino chwng tini chini Tiprasa rokni thani o chwng tini koina muchungo. Chwng to uansukmani jeta mo Tripura hao chini jeta Tipraland maya sini swkangno chwng kaisa peaceful elaka. Chini buddhijibi rok, dharmik rok, joto borokno chwngno koio jeta norok elakano poribesh kaham khai narwkdi, rajnitik khlai jotono khlailaio. Election ni swkango chwngno jotesto bui chwngno convince khlaikha, chwngno bujokkha. Chwng aboni madhyome no chwng elakano mane santi narwk tongnani bagwi chwng chesta khlaikha. Kintu ba election pai, counting paimani pore o je tabuk chwng gotna mani, bishes khlaiwi Khowai tai chini Khumulwng, Mandai tai chini Pekwajola. Oro chwngno jara report collection khlaimani bisingo chwng mankha prai tabuk bai je chini thani pura phaichukya phano tabuk bai prai 120 ta hai chini jara IPFT ni kormi rokni nok swbaijakha. Abo sangatik. 120 ta hai IPFT ni kormi rokni nok swbaijakha. Tai bujaknai rokni khe tabo sanani motoya. Tai dugan swbaijakha. Kobo hai khe chini dopha, chini jati. Chwng thanai mini danga rogo phano amswk nukya. Thanai CPM ni amalo phano omo hai khe damage wngya. Aboni bagwi tamono sanai chwng tamono bujoknai. Chwng 2013 ni simi Youth IPFT rok songram khlaiwi jebabe Tipraland ni songram khlaikha chini jatino mwthangnani bagwi, chini jati dophano kwlwk tongmani no tisanani bagwi. Obo da chini pap wngkha, obo samung khlaima da chwng hamya wngkha. Abo chini dopharokni thani o chwng obono no kaisa sanani bagwi chwng baddo wngkha. Abono stop khlaisidi. Hamjak laimani, khairokmani, khakchangmani, prai elaka ono tabuk Christian society tongo. Christian society hwnai rok hwnkha hwnkha khe khub ekta borok rokno bujok laio, salaio, twi dul laio. Prai elaka ono tabuk bishes khlai church rok tongo. O elaka rogo nok soklaio, bulaio, toklaio, hwnkhe abo chwng sika, nukha, Tiprasa rok taklai sise phaikha hwnmani aboni ortho se kwrwikha. Abono ang uanao, chwng sika, bujika, sikha, dikha wngkha hwnmani abo bahai khe chwng gosika je tini elaka o sontras. Miya o kaisa gotna tini Belbari o, oro tini satingo ano borok saka, Songkor no ang miya horono thangwi naikha. Bono bo horo thangwi bukha, tokkha. Hwnkha hwnkhe je Budia hinwi chini khoroksa kormi tongo, bini bo rubber bagan sogwi rwkha. Obo hai je gotna abo chwng kebni thani o hamya kok saharnani muchungya. Hwnkhe jara elaka o buddhijibi hwnai rok, jara Chaudhary Thakur elaka no twi dul tongnai rok, borok ba tam khe tongkha. Rajnitik ni borok rokno aswk da kirijakha, rajnitik khlainai neta rokno aswk da kirijakha. Jeta elaka o bulai toklai rokno mana khlai maliya. Oboni bagwi ani torof theke obono koina muchungo, jahatu jara khlai tongnai rok norok abono yakar sidi, yakar ya hwnkha hwnkhe agami dino abono je khlai tongmani majra sabo mannai. Hoito chini party rok tini durbolota wngwi norok bai rikhrikjak tokjagwi tongmano. Kintu naikhlainai Kaitorno kiridi. Salsa nwng bono khlaima hai nwng muda bui bai khlaijakno. Obono se ang norokno sanani muchungo. Karon tangwi himale kebo o ha saka o kwplai hinwi gosiwi tini saimaya. Hoito nwng kaisa sama hai, nwng ano khlai mano, kintu nono khlainai sabo phai tongo, hwnwi hima hai. Chwng to naio jotono no Tipraland mankha hwnkha hwnkhe kaisa chwng jati develop khlaiwi, unnoyon khlaiwi, soman baksa khe buini jati chwng sama hai chwng sarwo hwnwi. Kintu ba tabuk tamo nukha, Tipraland no karwi tei kaisa phaikha Greater Tipraland. Greater Tipraland khaidi, kok kwrwi. Khe khoroksani nok swbai, khoroksano buwi. Tamo message rwnani nai, jara tabuk leadership khlai tongnai rok. Chwng saimano, chini oro Suhel chongrok, Sodagar chongrok chwngbai baksa samung tang thanai. Chini da Ganesh chongrok chwngbai baksa samung tang thanai. Hoito oro tini o party no hamjakya wngwi oino party o thangkhana. Hwnkhe o party no hamjakya oino party thangkha hwnkhe che gunda khai thanai, buini nok sokjaknai abo hai tongnani kok ya. Chini Sarananda songrok. Omoni bagwi ani koimani omsukno ani yango president tongo, bo thaisa thaini kok sabono ani jori tei omsukno jotono hambai.